Шуна боху Дала, خلق السماوات, стигланаш хьарна шуна, بغير عمد, богӀам боцуш, ترونها, хьуна гойту, وألقى في الأرض رواسي أن تميدوا بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء فأنبتنا فيه من كل زوج كريم. Дала боху, ша шуна кхоьллина ниӀматаш, дагара хӀунда ца доуьйтуш, дага хӀунда ца доуьйтуш, хан хӀунда ца боуьйтуш? Ша шуна стигланаш ма кхоьллина. И стигланаш тӀехь кӀелахь богӀам боцуш, хьо хьаьжчу хенахь, оцу лаьттанаш ма кхоьллина, оцу лаьттанаш тӀехь лаьмнаш ма кхоьллина, или шу лаьтта техка ца техкийта. Шуна оцу латта тӀехь массо а ма оьшуш долу хӀума дала ма делла хьаьгна, وأنزلنا من السماء ماء. Хи ма даийта, догӀа ма даийта, فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. Сийлахь мел долу Дала оцу лаьттах массо а хӀума рицкъ латтош ма ду. Мичахь ду аша Далла деш долу хам, сийсалера хам бу аша? Яхь даьй шуна? А? Валла ца хета? И Делан неӀалт хилийла иза хӀоттийначунна. Иштта эр ду аса. И хӀоттийначарна, иза валахь, да валахь, хӀокхахь шариӀатехь бохуш дерг аса шуьга дӀа а эр долуш ду хьуна, сайн валахь, да хилчи. Шуна и дезийла, ца дезийла. هذا خلق الله. فأروني ماذا خلق الله الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. Баккъала Дала кхоьллина шуна массо а ма, ша шуна гайтах, ша кхоьллина долу. Вуй, ша воцург шуна кхоьллина, стигланаш, лаьттанаш кхоьллина. Шуна массо а йохург яла, тӀе йохург яла, лаьтта хьалдалийтинарг кхин вуй шу дена? Бан бакъ ду-кх шу, зулам деш ду-кх шу лаьтта тӀехь. Тинар чохь ду шу, баккъалла боху Дала. Тинар чохь дац вай? Валлахул Ӏазим ду. Иттахь мел волу стаг, иттахь дакъа мел лаьа стаг, иттахь мел верг. Те доьзал ма бу, те цӀахь долу да-нана ма ду, массо а ма ду. Ла гена вер ву, иштта со гена вала везаш ву. И сан вала дас хӀоттийна, итти хӀоттийна, и бераш ма хӀоттийна. Ас ойла еш йолу. Иштта. Со дӀанна дера дац шариӀатехь долчу дерг кхоьруш вац хьуна, ма хӀоттийна. И эр ду хьуна, хӀунда аьлча шариӀатехь со и дӀада вац хьуна, бакъдерг дац. Кхин гена вер ву, хьоьга эр ду, хьан, ахьа ма хӀоттий, цхьаьнгге ма хӀоттий, ош ву чохь хӀоттий. И цхьа стаг вийчу хенахь, оццахь зулам дац, ахь жоп лур дуй? Лур дац ахь. Хьуна далур дац, хьуна Далла хьалха далур дац, хьуна а далур дац, цхьамма а далур дац. Далур дац. Доьзалш гӀур ву хьо. Хьо гӀур ву, кхин гӀур ву, шу гӀур ду. ХӀунда аьлча гӀуллакх доцург лелош долу. Ӏийр вац. Ӏийр вац. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. Оцу Лукъман Делан лай хилла, цунна делла ша хьикмат, кхетам беллера боху, цо Далла хам бора. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. Мила валахь Далла хам беш волу стаг, баккъала цо хам бо шен дегӀан. Оцу Дала бохург ца деш волу стаг, цо шен дегӀан зулам до. فإن الله غني حميد. Цо даа ма ца дичи, цо хӀуъа дичи, кхачо еш ву, хастаме ву цу Дела. إذ قال Лукъмана элира لابنه шен кӀанте, وهو يعظه, шен доьзале элира оцу Лукъмана шен кӀанте, хьехам бира цо: يا بني, ай сан де, сан кӀант, لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Ахь баккъала Делаца накъост волуш деш долу хӀума, Делаца накъост ма велахь. Делаца накъост веш долу хӀума лела ма делахь. Баккъала доккха зулам ду хьуна. ووصينا الإنسان, адаман весет дина Дала, بوالديه, шен ден-нанна, وحملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. Баккъала цуьнан нанас кийрахь мохь баьхьаш, охьавилларца, охьавиллинчул тӀаьхьа вакхаварца, кхабарца, шуьга весет дина оцу шайн денан дика хилар: «أن اشكر لي ولوالديك وإلي المصير». Ас шен хам бахь, ас шайн денанна хам бойла. Ас шен хам бар, ас шайн денан хам бар. И церан лерар къобалдийр дац шу. Цо хӀун гойту аьлча, оцу да-нанас аьлларг ца деш, доьзалхо дӀавахча, цо мел ламаз дичи, хӀуъа дичи, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу Ӏибадат дичи, цунна Ӏибадат хир дац. Цунна нанна цхьа а цо еш йолу Ӏамал хьаоьцур яц.